So this businesswoman, wey be Maureen Esisi, wey talk say she be relationship expert, don advise Nigerians say to marry, say na scam. Hey! Say dem no dey give award for who first marry or who marry quick. Say you need to wait for your time and also get money. And also no go do big wedding, feed unnecessary people. Just use that money go do better honeymoon. That's it. Say all these unnecessary, na me first marry, say na wetin? Na scam. So, as a married man, when you Thank you very much. Thank you very much. You see, this is where you thought you will live to see your children's children. So, you agree with wetin she talk? No, na, I agree with the fact say wait for your time and dey financially stable. But I no agree with that first thing wey she say na marriage scam. Na scam. No, marriage no be scam. No be say e dey sweet. No be say every day wey you dey wake up, you dey look like, "Oh, baby." No be like that e dey be o. Sometimes you wake up, you say, "Which kind of person be this?" Who be this? Who be this? Why I marry sef? But wetin I don notice na say marriage dey let you know say no be love dey keep marriage. Na commitment dey keep marriage. Love, after a while, e go all this, "Oh my God, I no fit call again. Na you send your picture." Na no need send picture. The fool! Behold! So this one no be say, "Oh yeah, do video call." Na man just see your face. "Oh, it's a lie. Oh God, hey, who?" Now e dey see everything. That way e dey sneak. No need sneak. No, you get full permission. Like, dem stamp your name on top the person. In fact, the person dey beg your surname. Na him dey mean say dem stamp your name. Oh my God, no. So no be love dey come keep am again. Because after 1, maybe 2 years, that thing go, the love say, hey, hey, e go reduce. Wetin go come make you stay na commitment. Whether rain, whether something, whether e bend o, something do am o, na commitment say, okay, we go make this thing work by fire. One of the things wey I learn later when I don marry, no be before. I learn am later. Na say, maybe like some 2, 3 years ago, the man say when dem wan marry, him and him wife sit down. He say, no matter wetin, say, "You ready to marry me? I ready to marry." We dey force each other, dem say no. "You get anything against me wey you no like na?" Say no. "Okay, so wetin you wan make we address now?" Wey say if e happen, e fit make you dey feel say you, I no do. He talk am, this one too talk him. He say, "Okay, if this one no dey in place, what if this thing by mistake happen? How you wan take react to am?" He say, "We are no do." He said the woman come say, "Okay, if e happen and him dey genuine about am, say make him sorry, blah blah blah. You sure?" He say dem talk am, he say this thing take dem like 1 week, 2 weeks, 3 weeks before dem really come to terms. As in, dem talk am out. Him come tell am say, no, say no matter wetin happen o, divorce no dey our dictionary. Say, and e no dey their dictionary. Say, we no dey talk am. We no even dey talk am. Like, we no dey marry to go divorce by mistake or anything. We don dey this one, and anything wey go make am work, na im go make am work. Nothing dey sweet wey be say dem no work am. So he come put analogy with jollof rice. Na him take do the description, and I like am. He say, shey we know say jollof rice get different jollof rice? E get some people wey you go do, you say, "I chop jollof rice here," but really na their own type of jollof rice. And if you no get green beans, if you no get all those mende mende, and na jollof rice. He say, but e sweet for their mouth. Another people, you go go chop their jollof rice and they get all those things and e no too sweet. Sweet. You go dey wonder, and then they chop like that. Oh my God! He say, so each family get how dem dey cook their jollof rice. Wey dey sweet. Wey dey sweet. Say, so find how you go take cook your own jollof rice. Wey go sweet. Aya. Oh! Oh, stop it! Find out how we do, because she dey say na scam, no be scam. Although I dey find out say, really, some people don marry before dem realize say dem marry their person, their, like, their type. No, no be type. I wan talk am say, person wey get their strength, dem be the same thing. Like, if I wan talk something, you don talk am. Dem be the same, nothing different. So conflict go dey dey. We too the same. We dey too get angry. So dem no suppose be dey the same. We no suppose, like, somebody get. If one person dey hot temper, don't notice other one go dey cold. Hey, make e cold, make e no be say no be hot hot. Hot hot. house go catch fire. As you dey talk your own like this, you dey raise am. But that one, you know, no come be place of compromise. The other person say, since we are the same, make one person kukuma mellow for the other. Problem dey. So sometimes people fit dey both hot tempered, but make another person personality trait wey be say if he control himself, the other fit no fit control. You see say dem no too dey the same like that. That one fit say my hot temper na, ma reduce am now. Fit be say na night. But I feel say sometimes compromise, e dey part of commitment schedule. Na yeah, that commitment dey very important. When you don dey committed to something, you are like, anything wey happen, you dey put, I dey inside. No leave, no transfer. I feel say compromise. E get some things wey I think my malle recently, we dey talk, we dey talk, we dey talk. Say, shey we dey fine? I say, ah, we dey fine. I say, you no go talk. Say you go just dey where you go dey sweat. Go chest am. Right. I say, so when she talk that thing, ah, the thing shake me. Say, hey, so na like this I be. Me sef no even know. Say you. Na your wife fit come tell us say, man, cash no too do well for your hand. I say she dey tell you. He say, and we go call you, go say, "Mommy, no worry, I go sell recharge card." He say, for the man, go say, "Where you go see the recharge card?" But I feel say, as a man, I'm not a woman, so I no fit talk for woman. As a man, sometimes you fit carry some load, like anything wey this thing go require, I go give am. If sometimes wey be say you wrong, apologize. Sometimes wey the woman dey wrong, you sef apologize. Still apologize. But I find out say sometimes, recently, that man don marry for 11 years. So he say throughout these 11 years, the woman never for once say sorry. On the 11th year wey the man come sick, the woman come realize many things wey she don get wrong over the years, wey the man no for once open mouth say, "Why you dey, why you dey?" He say he go get angry, oh, but he just calm down. When he come sick, e come be like say the sickness wan come lead to death. So the man come dey use style dey tell am say, "For our three children o, one thing, one thing o." Ah, the woman come say, "Never." Ah, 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 ah. He say, "You know say," the man come dey tell am say, this is dey funny because when he talk, everybody laugh. The woman do like this, "Jesus." Say, "You know say you no dey quick talk sorry. Abeg, anybody wey go come into your life, dey talk sorry for them o. No be everybody go be like me o." You know say the woman come dey take that time. She say na that time she come dey think. Say, "I no dey talk." Say, "Never once you don tell me sorry." Say, "Jesus." Say woman come dey note things about am. Imagine say this man don, you know say if he divorce, on top that tiny thing. Sorry. Anyways, and I go take draw the curtain on top Tata for gist. I believe say una don get one or two things. And a season of love. A season of love. Just share and be merry. Hug and